warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Semoga Allah memberkahi Ustaz, keluarga dan seluruh kaum muslimin. Amin. Mohon Ustaz jelaskan tentang harta pusaka ini dalam adat Minangkabau dan bagaimana hukumnya dalam Islam. Ini saya sebut. Di sini ini pantang dipancing ini. Sekali dipancing semua itu bah. Apa yang dikasih oleh Allah SWT tentang harta pusaka tinggi. Jadi hanya ada di adat Minangkabau. Minangkabau ini punya satu ciri khas, iaitu harta pusaka. Harta peninggalan itu dibagi dua menjadi harta pusaka tinggi dan harta pusaka rendah. Biasa dengar? Harta pusaka tinggi adalah harta yang tak boleh dibagi secara hukum faraid yang telah ditetapkan oleh Allah dalam Al-Quran. So dibagi kepada mana? Dia dibagi kepada keturunan daripada pihak perempuan. Kalau dia punya adik perempuan itu, nanti kalau punya keponakan perempuan. Sebab Minang ini dia lebih kepada perempuan daripada kepada lelaki. Sampai suku pun disandarkan kepada suku perempuan, bukan suku bapa. Betul tak? Padahal majoriti manusia disandarkan kepada suku bapa, bukan suku ibu. Di dunia hanya ada beberapa tempat. Salah satunya Minangkabau. Dan ternyata kalau ada di negeri-negeri lain seperti Negeri Sembilan, mereka pun punya adat seperti ini. Selepas dicek, mereka itu juga keturunan Minang. Patutlah mereka punya sistem pembagian harta pusaka mengikuti adat pepatih nama dia. Okey? Jadi jemaah dikasihi oleh Allah, harta pusaka tinggi adalah harta yang hanya dibagi untuk perempuan, untuk bahagian keluarga, dan itu untuk perempuan, bagi semuanya min jihatil nisa. Kepada adik perempuan, kepada kalaupun kemenakan perempuan, semuanya kepada perempuan. Lelaki tak dapat. Dengan alasan apa? Lelaki boleh cari duit seorang. Adapun harta pusaka rendah itu adalah harta yang didapat daripada hasil kerja dia selama berumah tangga, yang kalau dia meninggal itu dibagikan sesuai dengan cara hukum Islam atau dikenal dengan faraid. Boleh faham? Lalu bagaimana hukum tentang harta pusaka tinggi? Harta pusaka tinggi ini ternyata khilaf di antara ulama. Bukan ulama luar, kita ulama Sumatera Barat. Kalau tengok ulama luar, biasalah tengok ulama luar, dia pandang, dia tak tahu adat Minang. So kalau kita nak cari pandangan ulama Minang, salah satunya Ahmad Khatib Al-Minangkabawi, dia tak setuju dengan pandangan ini. Ahmad Khatib Al-Minangkabawi adalah seorang ulama besar daripada Minangkabau yang dia mengajar di Mekah zaman dulu, dan cucunya masih ada sampai sekarang. Cucunya masih ada, tapi dah kerakyatan Saudi lah. Dia tak setuju dengan pandangan ini. Pandangan ini, adat ini merupakan adat yang bercanggah dengan syariat Islam menurut pandangan dia. Tetapi sebagian ulama-ulama yang lain setuju. Salah satunya Buya Hamka setuju dengan pandangan ini. Mereka berdalilkan apa? Dalilnya bahawa adat pusaka tinggi ini dia sama dengan wakaf. Dia bimanzilatul wakaf dia. Jadi wakaf yang di harta pusaka, harta wakaf dia tak boleh dibagi faraid jemaah. Betul? Contoh ada si atuk, seorang nenek, dia punya harta tanah. Tanah ini aku wakafkan kepada anak perempuanku. Dan anak perempuan dia itu pun juga diamanahkan, nanti kalau engkau dah tua atau engkau dah sakit, wakafkan lagi kepada anak perempuan kau. Seterusnya, supaya apa? Nanti nyampang, andaikan rumah tangga mereka di masa yang akan datang tak baik, mereka ada tempat untuk berbalik. Tak sama dengan lelaki. Kalau seandainya berlaku pergaduhan dalam rumah tangga, mereka boleh cari tempat sendiri. Bahkan kalau lelaki tidur di emperan pun okey juga. Kalau perempuan tak, dia kena dijaga izzah dan maruahnya.
Jadi ini adalah bimanzilatil waqaf, dia wakaf. Jadi mereka setuju dengan adat pepatih seperti ini kerana ia adalah wakaf. Allah Ta'ala alam. Dan saya lebih condong kepada pandangan yang kedua. InsyaAllah ini tak masalah. Alif Lam Mim. Dzalikal kitabu la raiba fihi hudan lil muttaqin. الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون